Sa rwy'n eich dilyn chi yn yr hendra yma? Nag oes neb. Dwi wedi trio popi ryw rigwm, welis i. Wedi treulio llawer blwyddyn, diddan braf ar erwau'r hendra, aeth rhen hwnffra'n rilegach i wnebu'r gaeaf bellach. Ffwr i'r ffair ar heffa'r gyflo, rhyw hen ffrind am Gymru Del. Rhen gloc mawr i'w nith i'r penryn, aeth y ffyrgu mewn ffair am ganfynt. Llwyth mis pit twy'n penwythnos, glidodd hwnffra'r dref gyfagos. I di henoed gwyn clinigol, teroedd pawb yn byw wrth reol. Cafodd yno bob cysuron, gweli gla a phrydau mythlon. Wres canolog a theledu, dim pryderon i wynebu. Unwaith eto daeth y gwanwyn, dyfad daeth y gog i'r hendra, ac arwysa'r holl ofalon, chiliodd wnffra, o dor calon, hedel bach, te mach i, a del te, gorau un te del, a mach i, a mach deli. O gala te, o gala.